أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah alladzi amarna bittaqwa wa nahana 'anil hawa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala hadan nabiyil karim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. صدق الله العظيم. Puji syukur sama-sama kita sanjung sajikan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya hingga pada siang yang berbahagia ini, pada hari yang mulia ini, mari kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, masih diberi kesempatan kesehatan sehingga kita dapat hadir memenuhi panggilan Allah, yaitu untuk melaksanakan salat Jumat berjamaah di dalam rangka mengabdi kepadanya, bermunajah dengannya, berbincang-bincang dengannya, yang selalu kita laksanakan setiap hari 5 kali, berkomunikasi dengan Sang Pencipta yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan komunikasi kita itu, kita jalin komunikasi kita itu yang sangat-sangat intens. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan mudah-mudahan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Berikutnya rahmat sejahtera kita doakan semoga disampaikan keharibaan Ibu besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat beliau sekalian. Berikutnya salam penghormatan kami kepada Imam Masjid, pengurus panitia pembangunan remaja masjid dan imam rawatib yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan teristimewa kepada hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Khatib mengajak kita semua untuk kita mengulang kaji beberapa firman Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan fenomena yang kita saksikan selama ini. Apa yang pernah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 14 abad yang lampau. Di dalam suatu hadis, sayati 'alan nasi zamanun, akan datang suatu masa kepada umatku, wa sultanuhum kal asad, raja macam singa.
Wa umara'uhum kadhibi, pejabat macam serigala. Wa qudauhum kal kalbi, hakim lagi asai. Wa ra'yatuhum kal ghanami, rakyat lagi kami. Ini ramalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 14 abad yang lampau. Apakah masanya, zamannya sudah tiba? Tidak. Ini terserah kita. Cuma saya membaca matannya, penilaian sidang jamaah sekalian. Apakah sudah tiba masanya? Belum. Ini semua kenapa bisa terjadi? Karena nafsu. Pada setiap manusia, siapakah dia, orang bodoh, pintar, alim, tidak alim, tetap ada nafsu. Cuma nafsu itu apakah bisa kita kendali? Kita sebagai raja, dia sebagai hamba, ataupun dia sebagai raja, kita sebagai hambanya. Ini terserah kita. Tetapi kenapa dibinasakan umat-umat sebelum Nabi Nuh, setelah Nabi Nuh? Karena mereka memperturutkan hawa nafsu. Kalau kita mau mencari kepuasan hidup di dunia sampai dengan hari kiamat, tidak akan pernah puas. Sampai dengan hari kiamat tidak akan pernah cukup. Ini adalah kenyataan. Lau kana mim malin lata'asa lisan. Seandainya pada manusia itu ada kekayaannya yang melimpah ruah, yang terdiri daripada emas, intan, berlian, 2 buah sungai, belum cukup, tidak akan cukup. Dia akan pasti cari yang ketiga sungai. Setelah sampai 3 sungai, belum juga cukup. Kapan dia baru cukup? Illa liturab. Apabila kata pasal dalam kurna yang katib, yang tatanya yang belum kasib pulau, nya hana peh kata pasal dalam kurna itu. Bawa te gitarik nyawang pun juga hinan kadu. Yang angkuh, congkak, sombong. Apakah ada manusia sifat demikian? Innal insana la yatgha. Al-Alaq 6 sampai dengan 7. Sesungguhnya manusia sangat melampaui batas. Kapan? Ar-ra'a hustaghna. Dikala mereka sudah menganggap dirinya, merasa dirinya sudah serba cukup, semua fasilitas sudah cukup, ilmu hebat, alim dan sebagainya, suaranya didengar, orang terpengaruh, tetapi ia tidak sadar itu adalah semua ujian dan cobaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan malam yang kan fikir kita ya Tuhan sayang kita orang dah. Yang dicintai Allah, yang disayangi Allah. Alim yang semata-mata mencari ridha daripada Allah. Orang pandai bagaimana, profesor yang bagaimana, yang mencari ridha daripada Allah berdasarkan ilmu pengetahuan. Dia sampaikan
Didengar tidak didengar itu bukan hak dia, itu hak Allah. Jangankan kita selaku manusia, Muhammad Rasulullah, hai Muhammad sampaikan. Tu ai dengar ai patih, hanai patih yang kau urusan ke tuan. Itu kata Allah. Balighu anni, sampaikan daripada aku. Pahit getirnya itu hak dia. Qulil haqqa wala qawna murran, katakan yang benar walaupun pahit. Kamu dicemooh. Apakah masanya sudah sampai? Terserah kita jamaah sekalian, kacamata yang bagaimana kita pakai sekarang. Hakim lagi asai jelas terbukti raja macam singa, jelas terbukti. Wa umarauhum kadhibi, pejabat-pejabat macam serigala, jelas. Tetapi yang merasakan siapa? Adalah kita-kita, hamba-hamba Allah yang lemah, yang tidak berkuasa. Dia mencari kesenangan di atas penderitaan orang banyak, di atas penderitaan orang miskin. Nampak apa tidak, terserah pada kita. Bukan hanya di Indonesia, dunia demikian. Yang penting apa? Tujuan tercapai, terwujud, selesai. Halal haram enggak perlu tahu. Benar tidak perlu tahu. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka apa kata Allah di dalam Al-Quran Karim surat ayat Isra ayat 16. Wa idza aradna an nuhlika qaryah, apabila Allah mau menghancurkan suatu bangsa, suatu kaum, suatu negara, amarna mutrafiha, kami perintahkan kepada mereka orang-orang yang hidup mewah, yang punya fasilitas, yang hebat, untuk patuh dan taat, tingkatkan ketakwaannya kepada Allah. Tapi apa yang terjadi? Fafasaqu fiha, mereka tidak percaya, tidak dengar perintah Allah, tidak patuh kepada perintah Allah. Fafasaqu fiha, mereka itu fasik, zalim terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah demikian halnya, apa yang akan terjadi? Fadammarnaha tadmira, kami akan hancurkan bangsa itu, negara tersebut, tadmira, dengan sehancur-hancurnya. Berapa banyak orang-orang yang angkuh sombong karena zalim kepada Allah. Hebatnya Fir'aun, siapa yang hancurkan? Bukan Nabi Musa, Allah yang hancurkan. Namrud, siapa yang hancurkan? Bukan Rasulnya, Nabinya yang menghancurkan mereka, Allah yang menghancurkan mereka. Dan sungguh saatnya bangsa Indonesia akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sehancur-hancurnya kalau seandainya mereka tidak sadar, bertaubat, mohon petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah di dalam surat Isra ayat 17, apa kata Allah?
Wa kam ahlakna minal quruni, berapa banyak yang telah kami binasakan umat-umat setelah Nabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dzunubi ibadihi, dan cukuplah Allah Maha mengetahui berapa besar dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itulah hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga fa idza massal insana durru da'ana, apabila manusia ditimpa oleh suatu ujian, suatu musibah, da'ana, dia berdoa kepada kami. Li jambihi, sambil berbaring, au qa'idan, enggak cukup dengan bertidur, dia duduk berdoa, mohon munajat kepada Allah. Enggak cukup dengan duduk, au qa'idan, au qa'iman, berdiri dia. Falamma kasyafna anhu durrahu, apabila doanya dikabulkan, doanya didengar oleh Allah dan diberikan apa yang dia minta, apa yang terjadi sidang jamaah Jumaat yang dirahmati Allah? Da'ana di jambi au qa'idan au qa'iman falamma kasyafna anhu durrahu marra ka'alam yaduna, macam seolah-olah tak pernah meminta. Begitu congkaknya, sombongnya manusia tersebut, macam tak pernah meminta. Nyebabkan karena nafsu, karena dia kaya, karena dia dapat jabatan, bukan karena Allah, karena kepandaian saya, karena ilmu yang saya miliki, bukan karena Allah. Karena profesornya, karena doktornya, karena sarjananya, karena ustaznya didengar oleh orang. Padahal semua, setiap gerak langkah kita, semua takluk kudrah iradah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itulah hadirin kaum muslimin sidang jamaah, itu semua sudah pernah orang-orang dahulu praktikkan itu semua. Yang maunya Allah Subhanahu wa taala litakuna liman khalfaka ayah, menjadi pelajaran bagi kita yang hidup sekarang. Yang akan terjadi kepada Fir'aun, Namrud, kaum Ad, kaum Samud dan sebagainya. Supaya jangan terjadi untuk kita sekarang. Jangan terulang kembali yang sudah berlalu, ya sudah, kita bertobat. Tapi apa yang terjadi sekarang ini? Congkaknya Fir'aun lebih congkak kita sekarang ini. Yang nyo kakon, yang kon kayo. Jikalau nyo bukan, yang benar salah, yang salah benar. Allah Maha mengetahui, Allah Maha melihat apa yang sedang kita praktekkan selama ini. Mudah-mudahan dijauhkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala di malapetaka yang tidak kita harapkan. Kalau Allah mau menghancurkan suatu bangsa, suatu kaum, hana perlu sidang istimewa, sidang paripurna ini itu tidak perlu kon fayakon selesai. Oh yang naik deh hana mungkin ngai nyamuk hidup dalam penuh dah hidung habis. Oh yang bina laut di AI mentang hana mutrepi. Yang kerja hana puyah tidur hang punya tu bina laut. Tak ada unang ke dia tak kengon. Yang urut tak kengon akan jibak ke dia kuala carapai. Sebabnya mudah gampang buat Allah Subhanahu wa taala. Karena mengapa?
karena kita durhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah ada manusia yang demikian? Manakah kesulit Tuhan? Coba kita lihat di dalam surah Az-Zumar ayat 49. Apa kata Allah? Fa idza masal insana durru da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna. Zumar 49. Apabila manusia ditimpa musibah, cobaan, ujian, malapetaka, da'ana, dia berdoa kepada kami. Thumma idza khawwalnahu ni'matan. Kemudian apabila kami berikan nikmat itu kepada yang bersangkutan, apa kata mereka? Qala innama utituhu ala ilmin. Nyan bandum-bandum nyan karena ilmu, karena carong, karena pandai. Maka jika bupati, jika ini, jika itu. Itu semua karena Allah. Kalau Allah tidak mengizinkan, jangan coba-coba. Kadang-kadang orang pandai yang profesor enggak jadi presiden, yang tamat SMP sudah jadi presiden. Kenapa? Karena Allah. Cuma dia sadar apa tidak? Insaf apa tidak? Maka mari sama-sama kita tadabbur. Kita mengulang kaji apa yang dijanjikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang disampaikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjadi cambuk, menjadi cemeti buat kita, menjadi pelajaran. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil albab. Ambillah iktibar. Apa yang sudah pernah terjadi zaman-zaman dahulu, mudah-mudahan tidak akan terjadi sekarang ini. Maka oleh karena itulah hadirin kaum muslimin, astabiqul khairat, maka berlomba-lombalah kamu kepada berbuat baik, dan cepatlah segeralah kembali kepada jalan yang benar. Tanpa hidayah, ma'unah Allah, kita tidak bisa berbuat apa-apa. Semua itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kalau demikian sikap kita, keyakinan kita, insya-Allah kita bahagia, aman di dunia, aman hidup di akhirat kelak nanti di yaumil qiyamah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim ala hadan nabil karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'un 'alim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadan nabil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون.
قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم انصرنا سلطان المسلمين وانصر وراءه وأمراءه وعقلاءه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا. دروس صف rapat. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء
لي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم في صلاتهم دائمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل صلاتنا صلاة مقبولة ولا تجعل صلاتنا صلاة مردودا. اللهم إنا نسألك من موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات
وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله